Buenas tardes amigos de Andrés Sergio Uruguay OC. Bueno, hoy tenemos aquí la estrella de esta nueva marca que ha entrado a Uruguay hace muy poquito, Cougar, que es muy conocida por sus fuentes, por sus fans y un montón de otros productos como los gabinetes, como el Archon, que les estuve mostrando las fotos. En lo personal no conocían que estaban haciendo la parte de teclados, estos preciosos teclados multimedia, mouses y todo lo que, como lo verán ahí atrás, les estuve mostrando en las fotos al principio. Luego le vamos a hacer el mismo unbox y review. Bueno, realmente me quedé sorprendido por este teclado. Digo, no lo saqué de la caja, como les prometo siempre. Desde ya les digo que me impresiona que siempre les digo esto, lo del palm rest, ¿no? Para descansar las manos. Un teclado gaming o gamer hecho para gamers tiene que tener un descanso porque la persona se pone a jugar 2, 3, 4 más horas y llega un momento que toda esta parte de las muñecas, de las muñecas duele. Bueno, y todo esto está confeccionado ya en o sea, se puede sacar, pero a su vez en el diseño se ve como si fuera diseñado totalmente así. No es una add-on como hemos visto otros modelos de teclados. Bueno, Cougar se ha tomado el trabajo de hacer un teclado realmente muy bonito, en donde ya ahora lo vamos a abrir. Las características principales, bueno, son los mecanismos de teclas, son Cherry, como dice acá, Cherry MX Switch. Tenemos toda una estructura en aluminio pulido. Tenemos un procesador ARM de 32 bits. Bueno, algo también que me gustó muchísimo es la retroiluminación. No solo la retroiluminación abajo del teclado, sino los LEDs en cada tecla y que cada tecla puede resaltarse a su gusto. Eso realmente es muy lindo y lo vamos a estar probando luego conectado porque realmente me interesa saber mucho un teclado que pueda yo decir esta y las otras no las quiero tener prendidas. Otra cosa es toda la parte de configuraciones de macros que tenemos aquí. Después tenemos hotkeys o teclas rápidas donde podemos estar enganchándole programas o lo que nosotros querramos, que es normal a todos los teclados gamers, pero en este modelo específico tiene ahora se los voy a mostrar, está diseñado para que sea muy cómodo realmente todo su manejo. Vamos a mostrar un poquito la caja, que ya es bastante grandota. Lo que les quería mostrar es esto que dice acá. Cherry MX Switch, estructura de aluminio, el teclado está retroiluminado totalmente, key rollover, un procesador ARM de 32 bits, memoria por supuesto on board, el polling rate de 1000 Hz y bueno, tiene un repeat rate de 1, 2, 4 y 8. Vamos a darlo vuelta. Vamos a ver también que la presentación de la caja trasera es muy linda. Ahí nos muestra todo un poquito lo que es cada detalle que les estoy nombrando. Entonces, Cougar no escatimó en la parte de features. Como ven, es realmente impresionante todo lo que tiene. Y aquí nombra todo lo que es la parte de multimedia, keys, Windows Lock System. También nos dice lo que les estaba explicando hoy. Otra cosa que me gustó muchísimo fue esto, que es el software que unifica, aquí Cougar Fusion, unifica todos los dispositivos para interconectarlos juntos. A ver si lo logramos ver. Está aquí Cougar Fusion. ¿Ok? Eso es para integrar todos. Está muy bueno porque podemos, ya les digo, reunir todos los dispositivos en una cosa sola, en un software solo. Lo que vamos a hacer es después probarlo también. Después lo que tenemos, bueno, tenemos USB, tenemos audio. Para eso, obviamente y seguramente, el cable conectado al teclado no es detachable, como lo he visto solo en un teclado hasta ahora. En una LAN o lo que ustedes quieran, no pueden darse el lujo de perder la conexión con el teclado porque, bueno, especialmente las competencias. Bueno, aquí tenemos un detalle también del teclado, 700K. Cougar 700K, y nos dice qué tipo de mecanismo es, ¿no? En este caso es Cherry MX Black. Tienen Cherry MX Red, Brown y Blue.
En este caso vamos a ver qué tipo de feeling tiene este mecanismo de teclas. Así que lo que vamos a hacer es proceder a abrirlo. Con cuidado como siempre, para que vean, antes que nada, los sellos están sin tocar, no les miento. Muy pocas veces abro un producto antes de compartirlos con ustedes, realmente. Hay veces que no me aguanto, sinceramente, porque me dan ganas de curiosearlo, pero bueno, en este caso quise seguir mi principio, el que siempre comparto con ustedes. Es una caja bastante grande, les diría, muy linda, así que hay que cuidarla, a los que les guste guardar las cajas. Aquí vamos. Vamos a dejarlo por aquí, que se vea. Miren qué lindo. Ahí vemos con mejor luz. Es hermoso realmente, la verdad. Lo felicito Cougar desde ya porque, bueno, aquí ya veo que la tecla me encanta. Es CRMX Black, es la misma que tengo en el otro teclado. Así que, como dicen los amigos de Estados Unidos, this is a keeper. Bueno, aquí tenemos el palm rest, vamos a ponerlo por aquí. Vamos a ir descubriendo un poquito qué tiene cada cosa. Tenemos manualcitos aquí abajo. Miren. Lo que les comentaba es esto, ¿no? Que es muy difícil que lo hagan detachable por todas las conexiones que lleva. No se puede directamente arriesgar a que se desconecte en algún momento y bueno, ahí se arma problema. Y bueno, aquí tenemos un pequeño manualcito. Vamos a ver qué tiene. Cougar Passion Innovation. Bien. Bueno, tenemos algo que a mí me gusta mucho, que son stickers. Esto siempre se los pido a los fabricantes. Para mí es re importante que cuando uno presenta una marca poder tener un logo al lado. Realmente esto es bárbaro. Luego lo que tenemos es el manual, ¿no? Que nos indica todo cómo atachar cada parte. La parte de software. Bueno, en fin, todo lo que ustedes necesitan leer está en este pequeño manual. Así que vamos a dejar esto por aquí. Y vamos a mostrarles primero sin el palm rest. Vamos a ver si lo puedo poner aquí, si se ve mejor. Precioso realmente, toda la parte de, si logramos ver, es todo aluminio, verdad, con tornillos. Vamos a acercarlo más. No tiene un peso realmente grande, lo cual es bueno. Tenemos el lado de este lado aquí. También tenemos con este rest de goma, apoyos de goma.
Bueno, vamos a quitar la caja ahora. Tenemos el logo de Cougar, protegido por su calco. Y esto es lo que me gusta a mí. ¿Notan la diferencia de sonido entre lo que es un Cherry MX Black y el Red? No tenemos ese repiqueteo, el clac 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 clac, ese que hace tipo resorte normalmente. Bueno, aquí lo tenemos exactamente igual al otro teclado que yo poseo. Y bueno, y el palm rest, que realmente tienen que tener mucho cuidado cuando hacen esto, porque esto tiene dos piquitos de plástico que se pueden romper. Lo mejor es apoyarlo en la falda, como estoy haciendo yo, y hacerlo llegar hasta donde tiene que ir. Tiene un riel de entrada, o sea, no tienen que andar moviendo esto ni nada, sino que calza de esa forma, ¿lo ven? Bueno, aquí lo tenemos. Esto es súper cómodo, súper cómodo. Esta es la parte de goma, e incluso es una goma, sí, es una goma, no es dura, es blanda y como aireada aquí en el medio, o sea que me deja perfectamente las manos en una posición súper cómoda, especialmente de este lado. Este lado, que es el que más nosotros usamos, WASD. Y bueno, les paso a mostrar todos los conectores que tiene, son todos gold plated, para mejor conducción, todo de electricidad. Como les dije, el cable es mallado y es bastante grueso, eso no podemos evitarlo, ya que la conexión del mismo está fija, no es detachable. Y bueno, vamos a ver. Bueno, tenemos la parte de esta G6, que es asignable, todos los botones de este lado de macros. La tecla de Windows, tenemos más aquí arriba, lo que les decía, el repeat rate hasta 8, luz, play, todo esto. Todo esto que ustedes ven, el audio, el manejo del audio, todo. Como ven es aluminio de verdad, todo tornillos. Realmente tiene un diseño increíble este teclado. Me encanta, me gusta muchísimo. Bueno, vamos a mirar un poquito más aquí. Luego lo que vamos a hacer es, por supuesto, conectarlo, mostrarlo de noche y probar ese software que tiene integrador. Las características, ya le digo a resaltar, del teclado es, bueno, el tamaño para mí está bárbaro. El palm rest, la parte esta de aluminio duro. Todos los logos muy buenos, las partes de macro muy accesibles a mano. Esta parte del pad me encanta, es espectacular. Y Cougar veo que hizo entrar en el tamaño estándar de un teclado gamer el palm rest, el descanso para la mano. Como ven, mis manos son grandes, casi lo cubren, pero de todas formas yo puedo tranquilamente apoyar y trabajar muy cómodo en él realmente. Para mí yo necesitaría un teclado más grande, pero digo, si ustedes tienen un teclado chiquito como de los teclados gamers, van a estar apoyando siempre las manos de esta forma y duele. Vamos a ver.
Aquí tenemos la parte del audio jack, de los conectores y el USB. Tengan cuidado cuando conecten ahí discos o cosas, porque todos tienen un tope de amperes, de voltaje, así que utilicen pendrive si quieren lo que quieren, pero tengan cuidado cuando conectan otras cosas. Bueno, como les digo, van a tener que leer un poquito el manualcito, pero yo les voy a explicar igual el software, quédense tranquilos. Luego vamos a estar haciendo unos reviews de este hermoso mouse del 700M, que hace un perfecto juego con este teclado en plateado y negro. Y bueno amigos, ya lo vamos a ver prendido, funcionando con todas sus features. Y bueno, espero que les haya gustado. Los teclados generalmente tienen un unbox corto. Y bueno, les recalco, lo que a mí me gusta más de este teclado es que tenga descanso, la solidez, los macros muy accesibles, teclas hotkey, y quiero ver funcionando la parte de la retroiluminación y especialmente lo de resaltar cada tecla, que es lo que a mí más me gusta y estoy esperando tener en un teclado. No que me dé a elegir con funciones predeterminadas, sino que yo pueda seleccionar lo que yo quiero. Eso es algo que a mí me interesa mucho. Sí, me hubiera gustado esto detachable, porque al momento de limpiarlo siempre se complica, ya que estos cables hay que pasarlos, pero bueno, les repito, es una característica común en los teclados gamer profesionales, que esto sea mandatorio que esté atachado. Entonces no tenemos mucho que hacer con eso. Otra cosa interesante es, si ustedes ven, las teclas el diseño no está adentro la tecla, como en muchos teclados, sino que está resaltada afuera, sale de la estructura de aluminio. Realmente es muy bonito. Bueno, agradezco mucho a la gente de Cougar, a Martín, por haberme facilitado estos productos. Realmente son muy bonitos, han tenido mucho éxito. Este todavía particularmente no está disponible, va a llegar en muy poco tiempo. Está el 200, el anterior, que es más sencillo por supuesto, como lo es también el mouse, el 200. Pero va a estar llegando toda esta línea de Cougar. Y bueno, realmente ha pegado con mucha fuerza, así que los felicito y les agradezco el apoyo. Y bueno, en los próximos reviews vamos a estar mirando un poco cómo queda todo prendido, y manejaremos todo el software un poquito y les explicaré. Bueno amigos, les dejo saludos y que tengan buenas noches. Chau chau.